Добрый день. В студии ведущая Татьяна Пономарева. И сегодня в гостях у русской службы «Голоса России» чрезвычайный и полномочный посол Греческой Республики в Российской Федерации госпожа Данаи Магдалини Куманаку. Добрый день, госпожа посол. Спасибо большое за оказанную нам честь, за то, что вы согласились прийти и дать интервью «Голосу России». И я очень надеюсь, что наш разговор будет интересен всем нашим слушателям. Καλημέρα και σε εσάς, κυρία Πονομάρεβα, και για μένα είναι μεγάλη χαρά και τιμή να βρίσκομαι στο στούντιο και να συνομιλώ μαζί σας. Здравствуйте. Для меня это тоже большая честь и радость находиться здесь в студии и разговаривать с вами. Госпожа посол, прежде всего, позвольте поздравить вас со знаменательной датой, важной как для Греции, так и для России. Это 185-летие установления дипломатических отношений между нашими странами. Мы знаем, что эта дата торжественно отмечалась и что вы принимали участие в этих торжествах в Греции. Расскажите, пожалуйста, об этом поподробнее. Είναι και για μας σημαντική αυτή η ημερομηνία, να γιορτάζουμε με τους Ρώσους φίλους μας σχεδόν 2 αιώνες διπλωματικών σχέσεων. Для нас это тоже очень важная дата, отмечать и праздновать вместе с нашими русскими друзьями целых 2 века дипломатических отношений. Οι διπλωματικές σχέσεις, οι οποίες βασίζονται στην γερή βάση της ιστορικής παράδοσης της φιλίας των δύο λαών μας. Это дипломатические отношения, которые имеют крепкую основу дружбы между двумя нашими народами. Ακριβώς γιατί είναι ένα τόσο σημαντικό γεγονός, γιορτάστηκε στην Αθήνα με διάφορες εκδηλώσεις, οι οποίες ετοιμάστηκαν από την Οργανωτική Επιτροπή που απαρτίζονταν από Έλληνες και Ρώσους αξιωματούχους. Именно из-за того, что был такое важное событие, такая важная дата, отметилась как следует в Афинах, в праздниках, которые были организованы организационным комитетом, который состоял из важных людей, как с греческой, так и с российской стороны. Αυτό έδωσε την ευκαιρία να δημιουργηθεί ένα πολύ ενδιαφέρον πρόγραμμα που περιλάμβανε τόσο ιστορικό, φιλολογικό, αλλά και μέρος με επισκέψεις αυτών που συμμετείχαν στις εκδηλώσεις σε ιστορικές πόλεις της Ελλάδας, όπως το Ναύπλιο και ο Πόρος. Мы отметили не только с исторической, филологической и прочей точки зрения, но а также участвующие смогли посетить ряд городов, важных для этого события, как, например, города Навплион и Порос. Σε αυτή την συγκυρία βασίστηκε και η πρωτοβουλία το να γιορτάσουμε τον πρώτο Έλληνα κυβερνήτη, τον κόμι Ιωάννη Καποδίστρια, ο οποίος ως γνωστό είχε μια λαμπρότατη σταδιοδρομία στο Υπουργείο Εξωτερικών της Ρωσίας. В этих рамках мы отметили юбилей первого греческого правителя после освобождения греческого государства, графа Иоанна Каподистры, который имел и блестящую карьеру в Российском Министерстве иностранных дел. Και μέσα από την επιστημονική έρευνα και την παρουσίαση αυτής της προσωπικότητας, πιστεύω ότι τόσο η ρωσική όσο και η ελληνική πλευρά διαπιστώσαμε ακριβώς αυτό το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό των σχέσεών μας, που είναι διμερές, αλλά έχει και μία πολύ σημαντική ευρωπαϊκή διάσταση. И через историческое исследование этой блестящей личности мы могли проследить за жизнедеятельностью такого важного человека, который он особый и важный не только для 2 наших стран, но он имеет и международную значимость.
Γιατί ακριβώς ο Καποδίστριας είναι παιδί αυτής της πορείας από την Ελλάδα στην Ρωσία και στην υπόλοιπη Ευρώπη, μια και ως γνωστό ιστορικά έπαιξε ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στην διαμόρφωση της Ευρώπης μετά τους Ναπολεόντιους πολέμους. Вот его путь, она характерна, потому что он из Греции переехал в Россию, потом вся Европа. Он был типичный случай человека Европы эпохи сразу после наполеоновских войн. Είμαι πολύ περήφανη για αυτόν τον συνδυασμό. Я очень горжусь этой комбинацией. Για να ξαναγυρίσουμε λοιπόν στους εορτασμούς, οι οποίοι έγιναν ακόμα πιο ενδιαφέροντες, διότι είχαμε την συμμετοχή του Υπουργού Εξωτερικών της Ρωσίας στις εκδηλώσεις που έγιναν στην Αθήνα. Все мероприятия, они стали намного важнее и интереснее именно потому, что у нас было там и участие российского министра иностранных дел. Περιλάμβαναν πέρα από το κομμάτι το επίσημο και ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την κοινωνία των πολιτών, για παιδιά των σχολείων που κλήθηκαν να γράψουν εκθέσεις για το πώς είδαν ακριβώς αυτό το κομμάτι της ελληνορωσικής φιλίας μέσα από την πορεία του Καποδίστρια. Помимо официальной части было интересно и для всех граждан, потому что, например, дети писали сочинения в школе, и они были призваны рассказать, как они там смотрят на это творчество, на этот путь этого человека, Каподистрия. Ήταν μια πολύ ιδιαίτερη στιγμή όταν ο κύριος Γιακούνιν, που προείσταται του Ιδρύματος που διοργάνωσε όλες αυτές τις εκδηλώσεις από ρωσικής πλευράς, μαζί με τον Έλληνα Υπουργό, τον κύριο Κεδίκογλου, έδωσαν τα βραβεία στους νεαρούς μαθητές που είχαν έρθει από την Κέρκυρα. Это был очень интересный момент, когда председатель организационной части со стороны России господин Якунин, который был из главных организаторов, вместе с греческим министром господином Кедикоглу вручили ученикам их премии. Έβλεπα μέσα στα μάτια των παιδιών, των μαθητών του Λυκείου, πόσο σημαντικό ήταν για αυτούς να έχουν συμμετάσχει σε μια τέτοια εκδήλωση και να βραβεύονται γι' αυτό. Ήταν σημαντικό και για τους δασκάλους τους. Было очень трогательно смотреть прямо на глаза этих учеников, которые участвовали в этом и награждались, как они радовались этому участию. Это было важно и для них, и для их учителей. Насколько я понимаю, вот такой праздник стал, помимо самой традиции, самого праздника, еще большим воспитательным моментом, потому что ученики – это же будущее страны, следовательно, это будущие друзья России и будущее наших совместных успехов. Καταλαβαίνω ότι εκτός από το γεγονός αυτό καθεαυτό είχε και έναν διαπαιδαγωγικό, ας πούμε έτσι, ρόλο, διότι αυτά τα μικρά παιδιά είναι το μέλλον της χώρας, αλλά και το μέλλον της φιλίας και των σχέσεών μας. Συμφωνώ απολύτως και αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο το ανέφερα. Είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο στις σχέσεις δύο χωρών, στις σχέσεις δύο λαών, να διαπαιδαγωγούνται οι νεότερες γενναίες, γιατί αυτές είναι το μέλλον. Я с вами полностью согласна, поэтому я и упомянула на это. Вот молодежь, новое поколение, это важно, это будущее стран. Από κάθε πλευρά λοιπόν ήταν μια εξαιρετικά επιτυχημένη εκδήλωση και οι εορτασμοί αυτής της επετείου εκπληρώθηκαν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Со всех точек зрения можно сказать, что это было очень удачное проведение мероприятий, и все цели, которые были поставлены, они были доведены до конца наилучшим образом. Ну, очень приятно это слышать, и остается только предполагать, как это замечательно прошло. Но я надеюсь, будет еще немало
наших совместных праздников, которыми мы будем по праву гордиться, и которыми будут гордиться и наши последователи, наши потомки. Χαίρομαι πολύ που το ακούω και θα ήθελα να υποθέσω ότι δεν είναι η μόνη, θα υπάρχουν και άλλες παρόμοιες εκδηλώσεις για τις οποίες και εμείς θα είμαστε περήφανοι και οι απογονείς μας. Συμφωνώ και σε αυτό. Εξάλλου θα έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε παρακάτω για όλα αυτά. С этим я тоже полностью согласна и надеюсь, что в дальнейшем разговоре сможем еще об этом говорить. Безусловно. Госпожа посол, вы, можно сказать, совсем недавно приступили к своим обязанностям, к своей нынешней ответственной работе. Совсем недавно вручили верительные грамоты президенту нашей страны Владимиру Владимировичу Путину. И скажите, это начало вашей вот такой уже конкретной дружбы с Россией или ее продолжение этой дружбы? Είναι σίγουρα η αρχή της βαθύτερης γνωριμίας μου με τη Ρωσία. Безусловно, это начало моего глубокого ознакомления с Россией. Αν αυτό θα εξελιχθεί σε βαθιά φιλία, το μέλλον πιστεύω ότι είναι εξαιρετικά ευίωνο. Но будет ли это крепкая дружба? Но мне кажется, что будущее выглядит наилучшим для этого. Οι δυνατότητες που δίνει η χώρα σας σε έναν διπλωμάτη που έρχεται να υπηρετήσει στη Μόσχα είναι πολύ μεγάλες. Είναι εξαιρετικές. Возможности, которые предоставляет ваша страна одному дипломату, который приезжает здесь служить, они прекрасные, они великолепные. Η Ρωσία είναι κέντρο διεθνών πρωτοβουλειών, είναι κέντρο διεθνούς ακτινοβολίας. Россия – это центр международных инициатив, центр очень большого влияния. Είναι μια μεγάλη χώρα σε μια διαρκή κίνηση η οποία προσπαθεί να βελτιώσει τα μεγέθη της στον οικονομικό, στον κοινωνικό και στον πολιτικό ορίζοντα. Это большая страна с постоянным движением вперед, который старается улучшить все свои возможности в экономическом, в политическом, во всех возможных горизонтах. Αυτό την καθιστά ένα εξαιρετικό σημείο ενδιαφέροντος και είμαι πολύ ευχαριστημένη που μου δίνεται η ευκαιρία να είμαι στη Μόσχα αυτό το διάστημα. Поэтому ваша страна очень интересное место, и я очень действительно рада, что я могу именно сейчас находиться здесь. Говорят, первые впечатления самые важные. По крайней мере, у нас так в России считается. А вот каковы ваши первые впечатления о Москве, о нашей столице? Η πρώτη μου εντύπωση από την Μόσχα είναι ότι αποτελεί μια μεγαλούπολη, μια πρωτεύουσα στην οποία δεν λείπει το ιστορικό, το αρχιτεκτονικό, το πολιτιστικό και το κοινωνικό προφίλ. Мое самое первое впечатление о Москве – это о том, что является мегаполисом, от которой не участвуют такие параметры, как история, архитектура, культура. Μια πόλη η οποία ψάχνεται, που υιοθετεί μοντέλα για να κάνει την καθημερινότητα των πολιτών της, των κατοίκων της καλύτερη. Это город, который ищет наилучшее, это ищет модели, как делать жизнь и быт своих жителей еще лучше. Και η οποία από κάθε πλευρά έχει ένα λαμπρό παρελθόν και ένα εξίσου λαμπρό μέλλον. И это город, у которого блестящее прошлое и одинаково блестящее будущее. Με έχει εντυπωσιάσει πόσο οι Μοσχοβίτες αγαπούν την πόλη τους. Я удивлена, как москвичи любят свой город. Και πόσο
ζωντανές είναι οι γειτονιές της. А как живые ее районы? Госпожа посол, Россию и Грецию связывают такие давние узы, какими мало другие страны могут похвастаться. Ну, вспомнить хотя бы нашу христианскую православную общность. Ощущает ли эту особую близость вот между нашими народами, нашими странами греческие дипломаты, работающие в Москве? И вы лично почувствовали, вот сталкиваясь с москвичами, с россиянами, вот почувствовали, что особая близость между греками и русскими? Όντως, παίζει ρόλο αυτή η κοινή χριστιανική μας ορθοδοξία, όπως λέτε. Действительно, играет очень важную роль наша общая христианская православная вера, как вы сказали. Σε όποιο πόστο και αν υπηρέτησα, οι Ρώσοι συνάδελφοί μου ήταν μεταξύ εκείνων που γιορτάζαμε την Κυριακή της Ορθοδοξίας μαζί. Где бы я ни служила по миру, русские коллеги всегда были те, вместе с которыми отмечали праздники, например, неделю православия. Οπότε βεβαίως η απάντησή μου είναι ότι οι Έλληνες διπλωμάτες και όχι μόνο αυτοί που εργάζονται στη Μόσχα, αλλά σε όποιο μέρος της γης έχουν επίγνωση και αισθάνονται αυτή την ιδιαιτερότητα της προσέγγισης με τη Ρωσία. Значит, мой ответ это да, греческие дипломаты, не только те, которые в Москве служат, где бы ни служили во всей земле, чувствуют эту близость к русским, которая, конечно, исходит от православия. Госпожа посол, как известно, ваша страна, Греция, очень привлекательна для туристов из России. А в последнее время этот интерес особенно возрос, в связи с известными событиями на Ближнем Востоке, в Египте, в Турции. Понятно, что греческому посольству и его сотрудникам вот такой туристический бум из России заметно прибавил работы. И тем не менее, готова ли сама Греция к новому туристическому буму из России? И в этой связи как вы относитесь, может быть, в перспективе или в ближайшее время к введению безвизового режима между Грецией и Россией? Όντως, η Ελλάδα αποτελεί έναν πολύ ελκυστικό προορισμό για τους Ρώσους και πιστεύω ότι αυτό μέχρι σε ενός σημείου έχει σχέση με αυτό που είπαμε πριν, ότι υπάρχει μια εκλεκτική συγγένεια. Действительно, Греция является одним из приоритетных направлений для русских туристов, и это как раз отчасти связано и с нашим разговором раньше, о том, что есть какое-то родство культурное. Είμαι βέβαιη ότι οι Ρώσοι που επισκέφτηκαν την Ελλάδα αισθάνθηκαν πόσο ανοιχτοί είναι οι συμπατριώτες μου στην παρουσία τους και ότι αυτό δεν είναι αποτέλεσμα τουριστικού προϊόντος, αλλά είναι μια ειλικρινής διάθεση απέναντί τους. Я уверена, что те русские люди, которые посетили как туристы в Греции, поняли, почувствовали эту открытость греков по отношению к ним и поняли, что это не продукт какой-то туристической деятельности, но это результат реально хороших отношений. Έτσι, αυτό το οποίο μπορώ να σας πω είναι ότι τα τελευταία 5 χρόνια ο αριθμός των Ρώσων που επισκέπτονται την Ελλάδα αυξάνεται κάθε χρόνο γύρω στο 30%. Могу вам сказать, за последние 5 лет, например, что количество российских туристов, посещающих Грецию, увеличивается приблизительно процентов на 30 каждый год. Και πιστεύουμε ότι αυτή η αυξητική τάση θα συνεχιστεί. И мы надеемся, что эта тенденция роста будет продолжаться. Έτσι, η απάντησή μου στο επιμέρους ερώτημα αν η Ελλάδα είναι έτοιμη για αυτή την άνθηση την τουριστική
Η απάντησή μου είναι απόλυτα θετική και θα σας έλεγα μάλιστα ότι κατά τη γνώμη μου η Ελλάδα ακόμα δεν έχει ξεδιπλώσει στο μέγιστο βαθμό τις δυνατότητές της. Мой ответ, значит, положительный, то есть Греция готова к туристическому буму из России, и более того, я бы добавил, что Греция не развернула в этом плане все свои возможности. Υπάρχουν περιοχές στη χώρα μου που είναι εξαιρετικά γνωστές στη Ρωσία. Υπάρχουν άλλες με ανάλογες ομορφιές και ενδιαφέρον τουριστικό ή και θρησκευτικού τουρισμού ενδιαφέρον, οι οποίες πιστεύουμε ότι θα ανοίξουν τραβώντας το ενδιαφέρον των Ρώσων τουριστών μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα. Есть регионы моей страны, которые очень хорошо известны российским туристам, но есть и другие регионы, не менее красивые, не менее интересные для посещения туристов, но тоже для паломничества, если об этом тоже говорить, которые, думаю, что очень скоро тоже откроются для российских посетителей. Επίσης αυτό με το οποίο εργαζόμαστε μαζί με τους Ρώσους φίλους μας είναι να αυξήσουμε τους μήνες κατά τους οποίους οι Ρώσοι τουρίστες μπορούν να επισκέφτονται την Ελλάδα και όχι μόνο τους αμιγώς καλοκαιρινούς. Еще одно направление, которое разрабатываем вместе с российскими коллегами и друзьями, это возможность расширить количество месяцев, когда российские туристы посещают Грецию, и не ограничить это в сугубо летних месяцев. Όπως έχω πει κατ' επανάληψη και το επαναλαμβάνω και με αυτή την ευκαιρία, για μένα το ιδανικό θα ήταν η Ελλάδα να γίνει προορισμός Σαββατοκύριακου για τους Ρώσους. Как я всегда говорил, и еще раз повторю, для меня идеально было бы, чтобы Греция стала направлением уикенда для русских. Но вы знаете, я сама не единожды была в Греции, и последний раз всего лишь год назад была на Родосе, и я в полном восторге оттуда приехала, всем своим знакомым советую непременно посетить, причем это не только Приморская зона, это горы, это долина бабочек, это очень-очень много интересного. И все-таки как бы упростить визовый режим, чтобы действительно все больше и больше русских туристов с превеликим удовольствием посещали самые разные, такие для нас привлекательные места в Греции. Έχω πάει πολλές φορές στην Ελλάδα, πάρα πολλές φορές. Τελευταία φορά πήγα περίπου πριν από ένα χρόνο στη Ρόδο και διαπίστωσα ότι δεν είναι μόνο η παραθαλάσσια ζώνη η οποία είναι όμορφη. Υπάρχουν βουνά, υπάρχει πεδιάδα με τις πεταλούδες, υπάρχουν ένα σωρό ενδιαφέροντα πράγματα που είδα εκεί πέρα. Και για όλα αυτά και σε όλους μου τους φίλους τους συμβούλευα να έρθουν πάντα, το λέω αυτό. Αλλά επιστρέφω σε αυτό που σας ρώτησα. Πώς βλέπετε το θέμα της απλούστευσης των αδειών εισόδου? Μάλιστα. Στο θέμα λοιπόν της απλούστευσης των αδειών εισόδου θα μιλήσουμε πρώτα για το πρακτικό κομμάτι που αναφέρεται ακριβώς σε αυτή την πολύ εύστοχη παρατήρησή σας ότι έχει αυξηθεί σημαντικά ο όγκος εργασίας για τους υπαλλήλους της προξενικής αρχής στη Μόσχα αλλά και στην Αγία Πετρούπολη και στο Νοβοροσίσκ. Что касается этот вопрос, вот давайте сначала вот обратимся к практической стороне. То есть, как вы можете заметить, действительно такой рост посещаемости Греции увеличило и количество работы для консульских сотрудников в Москве и в Санкт-Петербурге, где выдаются эти визы. Παρ' όλα αυτά, πιστεύω ότι καταφέρουμε να έχουμε μία εξαιρετική εξυπηρέτηση των Ρώσων τουριστών, φτάνοντας και σε ημερήσια μεγέθη της τάξης των 12.000 διαβατηρίων. И тем не менее, я считаю, что достигли хороший уровень обслуживания российских туристов и дошли до уровня вообще до 12 тысяч паспортов в день.
Και τα καταφέραμε. Πήγε πάρα πολύ καλά από πλευράς διαδικασίας η σεζόν, η οποία πλέον τελειώνει στο τέλος Νοεμβρίου, και θα σχεδιάσουμε με τους συνεργάτες μας την καινούρια περίοδο πλέον, η οποία θα ξεκινήσει από τον Απρίλιο-Μάιο του 2014. Можно сказать, что с точки зрения процедур мы этот сезон завершаем хорошо, где-то ближе к ноябрю уже закончится этот сезон, и теперь мы все работаем с полной мощностью для того, чтобы подготовить работу следующего сезона, который начнется где-то в начале апреля 2014 года. Όπως γνωρίζετε, για να περάσω τώρα στο άλλο ερώτημά σας, το οποίο αφορά τις δυνατότητες κατάργησης του καθεστώτος θεωρήσεων, αυτό δεν είναι ένα θέμα διμερές ανάμεσα στην Ελλάδα και την Ρωσία. И теперь, чтобы переходить к следующему вопросу, который это вопрос отмены визового режима, как вы понимаете, это вопрос, который это не двухсторонний вопрос между Россией и Грецией. Το θέμα των θεωρήσεων ανάγεται στην σύμβαση Schengen όσον αφορά τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Вопрос визового режима связан с конвенцией Шенгена, что касается европейской части. Και όπως είναι γνωστό, υπάρχει εδώ και μερικά χρόνια ένας πολύ σοβαρός και δομημένος διάλογος της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Ρωσία όσον αφορά την διευκόλυνση του καθεστώτος των θεωρήσεων. И можно сказать, что уже несколько лет есть очень серьезный и такой конструктивный диалог между Россией и Европейским Союзом для упрощения как можно больше вопросов визового режима. Σε αυτό το πλαίσιο η Ελλάδα ως μέρος της διαδικασίας παίζει έναν πολύ επικοδομητικό ρόλο. С этой точки зрения Греция, как часть этих процедур, играет довольно конструктивную роль. Δεν είμαστε μόνοι μας φυσικά σε αυτή την προσπάθεια. Υπάρχουν και άλλες χώρες οι οποίες έχουν θετική προσέγγιση σε αυτή τη διαδικασία, και πιστεύω ότι ο στόχος μας είναι κοινός, ότι θα φτάσουμε στην κατάργηση των θεωρήσεων ανάμεσα στις δύο πλευρές. Надо сказать, что мы не единственная страна с такими намерениями. Есть и другие страны, которые нас в этом поддерживают. И очень надеюсь, что со временем мы сможем достичь конечную цель, то есть отмену визового режима. Ну, будем надеяться. Госпожа посол, а как вы оцениваете состояние нынешнего экономического партнерства России и Греции? И какие направления в этой связи вам кажутся приоритетными? Όπως προτιμώ να εξηγώ, προτιμώ να λέω ότι η οικονομική μας συνεργασία έχει την ιδιαιτερότητα ότι η Ελλάδα εισάγει ένα πολύ μεγάλο μέρος υδρογονανθράκων από τη Ρωσία. Я всегда люблю говорить, что наше сотрудничество имеет такой характерную черту, что Греция импортирует большую часть субпродуктов нефти. Греция из России импортирует? Και αυτό είναι κάτι το δεδομένο και τα στοιχεία είναι γνωστά. Это данность, и все детали известны. Οι προσπάθειές μας και οι επιδιώξεις μας χαρακτηρίζονται από το υπόλοιπο κομμάτι της οικονομικής δραστηριότητας, που είναι οι επενδύσεις και η παρουσία ελληνικών οικονομικών συμφερόντων στη Ρωσία και ρωσικών στην Ελλάδα. Наше стремление сейчас, это, с одной стороны, поддерживать экономический рост, с другой стороны, поддерживать экономический рост, и, с третьей стороны, поддерживать экономический рост. Наше стремление сейчас
идут дальше, то есть в сторону инвестиций и в сторону поддержки греческих экономических интересов России и российских в Греции. Αυτή την φέτος και ειδικότερα τον Απρίλιο είχαμε μια πολύ σημαντική και ενδιαφέρουσα σύνοδο της Μεικτής Διυπουργικής Επιτροπής Ελλάδος-Ρωσίας. В этом году, и особенно в апреле, у нас было интересное заседание смешанной межправительственной комиссии России и Греции. Εκεί εξετάστηκαν όλοι οι τομείς της διμερούς οικονομικής μας συνεργασίας, από τις αεροπορικές πτήσεις, τον τουρισμό, την γεωργική συνεργασία, τη συνεργασία στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και άλλα πιο εξειδικευμένα θέματα. Там рассмотрелись очень многие аспекты, начиная от авиаперевозок до сельского хозяйства, до новых источников энергии и очень много. Οι προοπτικές είναι ενδιαφέρουσες και εδώ θα ήθελα να σημειώσω ότι υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον από τους Έλληνες επιχειρηματίες και τους παραγωγούς για καλύτερη και ευρύτερη παρουσία ελληνικών προϊόντων στην ρωσική αγορά, που είναι μια πολύ μεγάλη και φυσικά πολύ ενδιαφέρουσα αγορά για τα ελληνικά προϊόντα. Перспективы, конечно, колоссальные, и я тут хотел отметить особый интерес греческих производителей, предпринимателей, чтобы продвигать свою продукцию на российский рынок, который очень интересный и очень большой, конечно. Υπάρχουν ορισμένοι τομείς αυτής της δραστηριότητας που παρουσιάζουν ένα αυξημένο ενδιαφέρον. Δεν είναι τομείς οι οποίοι για να κινηθούν θέλουν πολλές προετοιμασίες και συνεννοήσεις. Αυτό το οποίο σημειώνω με πολύ μεγάλη ευχαρίστηση είναι ότι έχει αυξηθεί ο αριθμός των επαφών σε κρατικό και σε ιδιωτικό επίπεδο μεταξύ της Ελλάδας και της Ρωσίας. Есть очень многие отрасли, как я сказал, которые интересны, но то, что надо подчеркнуть, что контакты в последнее время стали более интенсивными, как между государственными деятелями, так и между частными заинтересованными лицами. Η οικονομική συνεργασία δεν είναι χωρίς δυσκολίες, γιατί η αγορά έχει τους δικούς της κανόνες και τους δικούς της ρυθμούς. Экономическое сотрудничество не бывает без сложностей, потому что у рынка есть свои законы и свои условия. Ωστόσο, είναι ένας στόχος τον οποίον υπηρετούμε με πολύ μεγάλη συνέπεια. Тем не менее, речь идет о цели, которой мы служим как можно лучше. Госпожа посол, я так поняла, что у нас очень-очень большое будущее между Грецией и Россией, и, соответственно, я очень надеюсь, вы только приступили к своей работе, что вы еще обязательно придете к нам в эфир на «Голос России», в русскую службу, и мы продолжим разговор уже, как идут дела в греческом посольстве, хорошо ли вам здесь работается, и заодно будем разговаривать и о том, как развиваются взаимоотношения между Грецией и Россией. Хотелось бы очень на это надеяться, потому что мне кажется, что этот разговор непременно надо продолжить. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η συζήτηση και πολύ θα θέλω να ελπίζω ότι κάποια στιγμή σύντομα θα τα ξαναπούμε, όχι μόνο για να μας πείτε πώς ξεκινήσατε την υπηρεσία σας εδώ, αλλά για να μας πείτε πώς συνεχίζονται όλα αυτά για τα οποία μιλήσαμε σήμερα. Πολύ θα ήθελα να πιστεύω ότι όλα αυτά θα έχουν μια συνέχεια και θα μπορέσουμε να τα ξαναπούμε από αυτή τη θέση. Και για μένα ήταν χαρά μου που σας γνώρισα και κάναμε αυτή την πρώτη ανταλλαγή. Ναι, μένουν πολλά τα οποία δεν είπαμε και ελπίζω να μας δοθεί ευκαιρία σύντομα να συμπληρώσουμε την συζήτησή μας. Для меня тоже была особая радость быть с вами здесь и разговаривать. Да, действительно, очень много остается, о котором мы не разговаривали. Я очень надеюсь, что у нас будет возможность еще раз встретиться и обо всем поговорить. Спасибо вам огромное за то, что вы пришли. И желаю вам всяческих успехов в вашей такой очень ответственной, очень важной миссии
и как дипломатической, так и развития будущего сотрудничества для наших обеих стран. А нашим слушателям хочу напомнить, что сегодня в гостях у русской службы «Голоса России» была чрезвычайный и полномочный посол Греческой Республики в Российской Федерации госпожа Данаи Магдалине Куманаку. Всего вам доброго. Будьте счастливы.